Grüßt eich god miteinanner zum dritten Teil vun A Way Out. Mir brechen mol widder emol aus dem Gefängnis aus, oder versuchen mer, dass mer weiterkommen. Genau. Der Olli is aa widder mit dabei. Eben, eben. Wie immer. Bin nämlich do der Helle für uns. Das letzte Mal haben wir in der Kanalisation jetzt gewesen. Jetzt sind mir da irgendwie rausgekommen. Ja, Cliffhanger haben wir die letzte Folge gehabt. Und zwar, da is e Tier. Aber keiner weiß, was dahinter ist. Die brechen wir jetzt nicht auf. Let's bust this up. Auf, auf, hätt ich gesagt. Ja, eins, zwei, drei. Ja, genau so. So muss das. Let's just hope there are no rats down here. Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't. You're not scared of rats, are you? Ich bin nicht, na, ich bin natürlich nicht scared of rats. They're disgusting. Right. Ich glaab, du darfst aber irgendwie am Boden leichten. Ich kann ja nicht. Ja. Du musst Linksklick gehalten und gedrückt halten und dann kannst du da schauen. Na, kann ich nicht. Okay. Da is ein Pfeil, ich hätt mir einfach dem Pfeil vielleicht folgen sollen. Oder is ja nix. Da geht's viere. Oder haben wir grad gekommen? Na, weil da zu is. Ah, na. So. Huch, da is die Tür. Shit. Deckung, Deckung. Ja. Up there. So ein windiges Waldweg, Alter. This way. Fällt ja überhaupt nicht auf, dass wir nicht unsere Zellen haben. It's too high, man. Wundert mich eigentlich auch. Dort geht ja der nicht irgendwann mit dem Nachtdeppen durch. Jetzt müssen wir zusammenarbeiten. Here. Oh Gott. Give me your arm. What for? Hätt mer wieder einen Kürbis ins Bett legen müssen, zudecken. Ein Basketball. Are you kidding me? Basketball ins Just remember to push against my back. Oh weh. It's never gonna work. Olli, Relax. kriegen wir das hin? It's too high, man. Ich glaub, das wird nicht funktionieren jetzt. You're nuts. Wir stürzen jetzt gleich an. Easy now. It'll be much quicker if we go together at the same time. Oh, Leben. Alter. Wenn. Oh, das ist auch. Nein! Whoa, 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 Nein! slow down. Okay, okay. Ich hab verkackt. Alter. Los mich. Ich muss. Nein, ich hab verkackt. Ja, da, Hey, take it easy, man. Oh. Okay, all right, all right. Nein. Wart, wart, langsam, langsam. Wart mal. Take it easy, I'm gonna fall. All right, all right, Wart mal noch. Hallo. Ich tu jetzt einen. Oh, verkackt, nochmal. So, und jetzt dann, Alter. Jetzt dann. Easy, easy, man. Right, all right. Du musst gleich sagen, wenn du nicht erwischt, gell? Ja, so. Jetzt. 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 Ich hab nicht getroffen, ich hab nicht getroffen, Entschuldigung. So, und jetzt. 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 Ich hab nicht getroffen, scheiße. Was kratzt denn du überhaupt? Ich start. Jetzt. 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 Nochmal. Scheiße, ich hab verkackt. Haben wir schon draußen. Ui, da haben das Rückenschmerzen. At last. Afraid of heights? Something like that. Are you fucking serious? A wrench would be nice. There's only one place you can get that, the workshop. Yeah. Damn it. Wieder oben, wieder zurück in die Zellen. Yeah. Werkzeug besorgen. Ja. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. Ich glaub, da haben wir nicht zurück müssen. Jo, schön. Oh, na. Weil wir 10er Schlüssel brauchen. Ja. Ein 17er Schlüssel. Ah, schön. Oh Mann, noch mehr einen Tag länger in dem Kaff drin. andere arbeitet mit dem Schraubschlüssel, den wir brauchen. Dann haben wir jetzt gleich so über die. Wie alle anderen Leute. So. Ich pöbel denne mal ein wenig voll. Don't I recognize you from somewhere? I don't know. Maybe. You used to work in the laundry room, didn't you? Yeah, sure. I got transferred. Ah, so that's where I know you from. Probably. Why are you asking? Was machst du hier? Wahrscheinlich, oder? Ja, wollte jetzt einfach sagen. Just asking. So, what is it that you do here in the workshop? Well, we mostly repair stuff. Everything in the prison gets repaired here? Everything that we can fit through that metal detector over there. That's not much. It is what it is. Metal Detector. I guess it is. Wenn wir es irgendwo auszuwerfen oder so. Well, you're doing a fine job here, I see. Wahrscheinlich wieder das Fenster auszuwerfen. Done here? Oh, das hat gleich gut funktioniert, gell? Why are you upset for? Ah, du musst arbeiten. Hey, I heard that. Watch your mouth, inmate. Yeah, yeah, whatever. Just give me what I need. Damn. Der kann nicht mit den Nagel einhauen. What do you need? Was los das? A hammer. It's pretty hard to get any work done without it. Then you shouldn't have lost it. I told you I didn't lose it. I gave it back to you yesterday. Well, you better hope you're right, 'cause I can't find it. Ja. Der Typ braucht einen Hammer wahrscheinlich. Vielleicht können wir ihm einen Hammer nochmal stehlen. Now that's what I call a piece of machinery. Quiet and try to concentrate. Die Frage ist ja nämlich ganz offensichtlich. Tools ever go? Now that's what I call a piece of machinery. Quiet and try to concentrate. Ja, jetzt. Weiß nicht, also. What the hell are you getting so stressed out about? Listen, if I don't do this right, Also Leute entwenden das Werkzeug immer wieder einmal. Laundry room, this room, they both suck. Die sind beide scheiße. Lenk mal die, kannst du die Wache ablenken? I could do this all day. Da ist sogar ein Fortschritt. Ja. Ich glaub, das, ich glaub. Da ist die, und da ist die Klappe, da brauchen wir wahrscheinlich einen Hammer oder so zum Auszukommen. Oh, ich kann da durchgehen, durch den Metalldetektor. Ja, aber ich hab den Schraubschlüssel. Geh mal da hin zu dem Löcherl. Ich wollte jetzt grad sagen, da kann jetzt der Mülleimer bewegen. Is that a vent behind the bin? Ist offen. Ja. Ich glaube, ich. So, jetzt muss ich in die Zelle rein. Meinst du, ob's noch eine Errungenschaft gibt, wenn wir da jetzt ein wenig. Weiß nicht. Oder wenn wir ein wenig hämmert da? Oder ein wenig hobelt? Oder das Ding fertig hobelt? So satisfying. Ja, warte, der durchsucht ja an der Stelle wieder, gell? Muss das da auslegen. Leo, get to the other side and grab it. Leo. Die warten. Ich bin noch gar nicht so weit. Oh, geh mal weiter, bitte. Man, this thing spins fast. Ja, man muss halt alles einmal ausprobieren. Alles mitnehmen, was geht. Das ist die. Musst du mit durch. Hallo. Leo, get to the other side and grab it. Ja, ist doch gut, mach mal langsam. The wrench ain't getting through that. Leo, get to the other side and grab it. Ja, ja. Oh, bitte. Oh, schön. Hast du mir den Arsch gelangt, hast genau gesehen. Ah, seh die Drecksau. Leo, get to the other. Jetzt, wenn du noch mehr schreist, gell? Noch auffälliger weiß ich's auch nicht. Grüß dich, Mann, da. Lass mich durch da. Schwatzen wir mit dem Typen vorher, bevor mir der durchsucht. Was denn? Mit dem Typ da drin. Reden wir mit dem. Hey. Wow. They actually fixed something around here. Kann ich fehlabern? Ich geh einfach weiter. Ah, dann interessiert's überhaupt net, ob wir reingegangen han. Mit denne musst jetzt du nochmal schmatzen wahrscheinlich. Guards, there's a problem. What is it? Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here. Genau, geht zu mir um. What's going on? Sie prügeln sich. Jemand kriegt Prügel. Someone's about to get hit. You need to check it out now. Let's go. All right, step aside. Let's go. Muss ich net hin, aber ach, egal. Shake down! Up against the bars, inmate. Oh, oh, oh. Did you hear me? I said up against the bars. Du musst mich. Boah, du musst mich covern. Inside. Go! Immer dran. Die Hälfte. Das muss ich wahrscheinlich auch gleich machen bei dir. No, can't hide it here. Okay. Also. Mit so Loch hinten rein. Ja, das wollt ich machen, aber dann ist der andere gleich gekommen. Ja. Oh, oh, jetzt packen sie mich. Aber du hast ja das Ding nimmer. Come on! Arms up! Oh, schau hin. Mir hat er net versucht. Stand over there! Oh, tatsächlich net einmal. Boah, ihr seid beschissen. Ich hätt schon gemeint, dass sie mich ein wenig härter durchsuchen. Bei mir hat das Beutel umgeworfen. Ah, schau hin, was ich für schöne Freundin han. God, I missed you. I miss you too. Ja. Linda, I got a plan to get out of here. Good. What can I do? Don't worry. I got someone helping me in here. Who's that? His name is Vincent. Seems legit. Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey. But this guy wants to take him down as much as I do. What? Why? I don't know yet, but I'll find out. Okay. Du verarscht mich nur. Ich weiß. So, how's Alex? Immer. Well, genau, wie geht's meinem Burm? He misses his father. Shit. I miss him, Linda. Has he found out? No, no, listen. It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle. Good, good. Any trouble from Harvey? Gute Ausrede. So, so ist gut. Don't worry about that. He won't find us. And you're sure? Du Italiener, du. I got us a new place. Ja, schau dir meine Hosen an. Meine Koletten. That son of a bitch. Baby, baby, listen. We'll get through this. We just have to stay focused. Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you. Maybe she just missed her bus. I'll wait some more. No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell? Aha, dei Frau kommt net. I'd like to make a phone call, sir. Let's go. Oh, du bist schwanger. Ich net. Yeah? Carol, why aren't you here? Because I'm at home expecting our baby. Please, we've talked about this. No, you've talked about this. I didn't have a say at all. You're in prison. I'm gonna be out soon. Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No, but I need to take care of the Harvey situation. Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother. I know you miss him, but you can't bring him back. You're just gonna get yourself killed. Please, you know I have to do this. I can't believe you, Vincent. Hello? Hello? Ja. Alle du in die Trutschen. Ja, also mei Freundin quasi is ein wenig stabiler dabei. Die möcht sogar mithelfen zum Ausbrechen. Die denkt sich so, oh, zum Glück is der Alt fort endlich. Oder net? Jetzt sagt er nix. Ich schau da zu, weil es gibt kein Beef zwischen uns zwei. Did you hear about the weather? There's a storm coming. I did. It's our window. We'll leave tonight. I'm ready. Heit Nacht hauen mer ab. Meinst du, dass mer das schon schaffen? Na, glaub ich net. Glaub ich auch net. Irgendein Zwischenfall kommt noch mal. Irgendwas finden mer noch mal, wo mer net durchkommen. Ah, ich glaub, also unbemerkt werden mer definitiv net rauskommen, glaub ich. Alarm wird definitiv ausgelöst. Bin mir ziemlich sicher. Aber wie kann mer's dann tricksen? Oh, bis jetzt ist cool, oder? Wrench? Yeah. Just don't drop it, okay? Das stimmt. Are you kidding me? You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening. Oder jetzt fällt er dann runter. Lass ihn einfach net fallen, das war cool. Es ist vollbracht. I can't believe I'm out of this shithole soon. It's not over until the fat lady sings. Oh, she's gonna sing. Trust me. I sure hope so. Das schaut mir da oben schon wieder aus, als wenn wir da durch müssen. Hat's irgendetwas da? Ja, aber Hubwaggerl da. Ja, schweb's einmal zu dem Deal da hinten. Was ich grad gesehen hab. Links. Rechts. Ah. Gut, dass du da Wache stehst, gell? Was? Wo steht die Wache? Dass du da Wache gestanden bist. Vergiss fei net, das Deal zuzumachen. Ich kann nix tun. Ich kann mich nicht einmal umschauen oder so. So. Did you get your car fixed? Nah, not yet. Oh, da haben zwei Wachen. Geh einfach mal weiter, ich geh weiter, ich geh weiter. Meinst du nicht durch? Read 'em and weep. Ah, you cheated. Ja, meine Meinung nicht durchgehen. Nicht? Doch, jetzt, nein. Geh nochmal hin. Jetzt. Ah, jetzt. Ich muss sowieso auf die warten. Betty okay? She's fine. Was für eine Taste muss ich da drücken? W. Oh. I'll raise you. Bist du nur auf dem Wagen? Come on. Hast du die angelenkt, oder? E, E, E. Betty okay? E. Ja? Und dann nach links schauen und W drücken. Dass in der Deckung weiterläufst. Ah, E, E, Deckung, Deckung, Deckung. Read 'em and weep. Ah, cheated. Weitergeh. Betty okay? She's fine. Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on three. One, two. Wait, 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 wait. Da sitzen 3 Meter daneben zwei Wachen. Okay. Oh, scheiße, wir müssen. Oh. So, ne? Read 'em and weep. Ja. Ah, you cheated. Jetzt. Just a couple of more like that. What? Wieder warten. How come you always get the aces? Jetzt. Wieder warten. So, warten mer am nächsten. Did you get your car fixed? Das is voll gut gemacht. Ja, ja. Yeah. See that tower? Yeah. That's where we're heading. All right. Brauchen mer, glaab ich, schon wieder irgendein Werkzeug. Watch out. Shit. Oh, jetzt sin mer wieder auf dem Teerdachel. Ich schalt den nochmal aus, gell? Ich wart dabei mal. Der hat einfach en Bodycheck ins Gesicht gekriegt, ne? Wo is denn die Wache von der Oma? Over there, through the warden's office. Die steht vorn. Die geht jetzt grad zurück. Jo. Jo. Schnell, schnell. Kommst du wieder her? Ja. Come on, over here. Wirf die wieder uff. Wahrscheinlich muss mer jetzt uffziehen dann. Glaab ja. Jo. Die Wache is grad vorn. Gehn mer da uff, oder? Ah, da geht's wieder rein. Da gleich mehr mer net her, oder? Doch, aufbrechen. Oh. Real smooth. I hope nobody heard that. Vielleicht noch lauter. Typisch Vincent. Here you go, buddy. Have fun out there. Warum hab ich den Vogel jetzt freilassen? Da kann mer rausgehen. Ach so, das war's. Die Errungenschaft, den Vogel freilassen. Warum springst du durch das Fenster? Geht durch die Tür. Weil er schaut, ob irgendeine Mission is oder so. Ah, that sounds nice. Ich speicher ein wenig. Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure. Da is e Tür. Ich such mir noch ein kurzer Land aus. Let's see, the Pacific Ocean. Ah, schon wieder Pazifik, scheiße. Ah, that sounds nice. I'm waiting. Ey, ich hab das Telefon noch kurz kaputt gemacht. Die zwei lassen mer zwar ganz, aber zumindest das eine hab ich aufgefix. Oh. Ja, mit die anderen zwei kann mer net telefonieren. Someone's there. We gotta be careful. Ja, geht zu. Oben, Mama, oben. Did you see that Carson show last night? Nah. Any good? Great. Who was on it? Who? Who were the guests? I can't remember. I must be getting old. Wo sin denn die? Weiß ich net. You're just drinking too much. Hier is grad drin. Bist du nochmal eins runnergegangen, kann das sein? Nein, ich bin auf der Medizinstation. Ah, ja. Wo müssen wir denn überhaupt hin? Oder? Halt die zwei Typen. Ich glaab, die müssen mer ausschalten oder so. So what the hell were we talking about? Carson. Right. You see it? I already told you. No. Well, you should have. Nein, ich glaab net. What the hell are you talking about? You're all mixed up. Wir müssen ja mit denen durch. Sicher. Ich glaab, da haben wir auf drei beide gleichzeitig umlegen müssen. Und da war der Tür, aber da kann man net rein. Die zwei gelben Pfeile haben auf jeden Fall auf sie. Also ist das irgendwie die nächste Mission, denke ich. Ich spring da weiter mal aus. That's the tower. Watch out for the spotlight. Ach so. Du musst rein. Oder? Bist du draußen? Nö. Zurück. Da, wo wir davor gelegen haben, ganz am Anfang. Im Medizinbereich. Da durchs Fenster aus, ne? Oh. Deckung. Dreh dich mal zum Fenster. Sieht man die da irgendwo? Ja. Oh. Auch net. Passt. Shit. I need to get out of this early. Ah, fuck. Im letzten Moment, ich hab mich grad noch duckt. That's the tower. Watch out for the spotlight. Warte. Ja, geht jetzt so. Der Leucht her. Shit. Oder net? Better avoid the searchlight. Jetzt. Jetzt, ja. Dreht wieder her. Ja, der leucht volle Bulle her. Dreht sich weg. Komm mal. Shit. I need to get out of the searchlight. Boah. Dreht sich die Scheißteil schnell. Bist du rechts rum oder geh ich links rum? Ja. Jetzt seh ich den Scheinwerfer nimmer. Jetzt dreht es weg. Bei mir is er. Is bei mir. Bin ich wieder. Hä? Wieder auf. Wo? Nein, ich hätte noch durchgehen. Nein, glaub net. Vielleicht uns eh nimmer da. Sicher? Vielleicht drüber. Na dann. Außer er fährt Vierer. Ja? Warum muss denn eigentlich überall die ganze harte Arbeit machen? Sollen wir die, bis die vorangeht? Sollen wir jetzt mit dem Scheinwerfer machen? Ausschalten. Okay, das war vielleicht ein Fehler. We can use that wire. We just need something to slide down with. Ah, scheiße. Bin schon wieder gekraxelt. Dann kannst du gern wieder aufkraxeln. Können wir dann da hin? Oh, schau hin. Wie Standard. Kleiderbügel. Geh rein, hol dir auch einen. Komm wieder. Ah, ich muss ja mehr da rein. Okay. Für die bringt's auch vollkommen. Aber rutschen wir, ob wir jetzt da mit dem Kleiderbügel da rutschen und wegrennen? Ich glaub, das sieht man in der nächsten Folge. Tät ich auch sagen. Danke fürs Zuschauen. Das war der dritte Teil. Mal schauen, wann wir's schaffen, dass wir ausbrechen. Ob wir's überhaupt schaffen. Schaut's beim Olli vorbei. Ja, eben beim Gruber auch, wisst ihr, wie's is. Ja, auf die Social Media Kanäle. Genau. Dann bis zum nächsten Mal. Macht's es gut. Habe die Ehre. Servus.